Trend Alert ku Tessa Peters. I un kos sigur ku ta un trend andando i pa añas largo ta e gana di keda yòn pa semper. Aunke ku nos no por bringa e señalnan di edat, tin sierto kosnan ku sí nos por hasi. Beyesa. It's all about the women i nan kurpa kompliká na Gianni's Nutrition. Ku e selekshon di vitamina i mineralnan speshal diseñá pa hende muher, bo por evitá peligro desde edat yòn te ku edat mas madurá. Nos ta kunsa ku presentá Opti Woman ku ta kompleto i spesialmente pa hendenan ku no ta gusta mas di un o dos tableta pa kapsula pa dia. Nos tin fobia hopi biaha di tuma. E tin e base fundamental di vitamina ku mineral ku hende tin mester, spesialmente e hende muher. Pakiko e ta spesial pa hende muher? Pasobra e tin parti importante di loke ta e biologia hormonal di e muher, tantu progesterona i estrogeno, na un tiki den dje pa yuda e kurpa su propio produkshon. Super práktiko ta e Women's Daily Pack. Esei ta mas ekstenso debí ku e tin shete den dje, di kual ta kuatro moli i tres duru. E tin un kompleto pa e hormona den dje, un kapsula kompleto. Meskos ku bo ta tuma apart, lo bo haña ei den. E tin tambe su omega tres seis ku nuebe kompleto, e tin ful un B-kompleks kompleto, un vitamina C kompleto. En bes di abo kumpra nan separá, lo bo haña tur den e sako ku ta bira mas konviniente. Pa tieners, e Women's Support ta ideal. Tin'é den e daily pack completo, pero ya, hopi hende muher tin deficiencia hormonal, nan por haya calambre menstrual, dolor menstrual, anto esey ta specificamente pa e motibonan y vooral pa e tienersnan cu ta pasando den mal menstruacion den nan prome menstruacionnan. Y pa esnan preparando pa e menopause, tin e menopause formula. Realmente e ta algo awendia ya bo no por duna e momento mas. Tin 9% di tur muher na mundo tin total menopausa y no a hacer extomia ke menda nan opera ku 27 aña, meskos tambe tin 6% lo tin despues di 55 aña, ke men 85% ta wak den e rango di e normalidad ku 35 aña padilanti bo por ta den e premenopausa y djenan padilanti bo por kai den e menopausa. Y esey tin un compania estro di cu ta trahando Estroven. Estrofen nos tin un parti mas amplio di dje, debí cu ta estrogeno y progesterona, biologicamente identicamente loke e muher ta produci. Tin e parti importante cu hopi biaha no ta worde papia di dje cu ta e progesterona. Progesterona ta yuda cu e ovulacion. Si e progesteron ta halto, bo no por sali na estado. Y si esaki baha durante embaraso, bo por perde hasta e embaraso. Janis Nutrition ta situá fielmente den Hendrikstraat 19. Trend Alert ku Tessa Peters.